magimabo mongena bwiri tukoria rero nacho gotweresa mange nga nara liaya sengengirie ontabire nga sara ninji torasanga naye amange aliagendete gwetera asubugima bwaye igo bono ikaranso ike andonsi asole ogere onyare kuigwa omugano omagukoroga iga igo nkaransete ase nyumba yaye yokorara igo torase gitanda kiaye aiga no twikaransete egere tusanga mange magukoro nakibona nande nadiere biyarende to nabo koiwana kolego uikaranza koli kubobe timu machiro ngana mbiya tuachire mpaka buoga bono kwanyorira abageni manyanyorira abageni bono ba ngendo kera bole nko babali kyabolire esa uriyo borwoire angana botokoragera ngabono twaru gatoragire bono ona borwoire nabo bodosubwete Nyasaye naro na gwetiriare bono ntagitura atebi mwanchu murigereria aurio okorigereretio korwegeta seni gitu gie TV gekoro kwa Ndizi TV omotebi ngana kiokorokwa na inde egera tumanye gochaka nga kiokorokwa nje mbirisi kabonari nkoro mbirisi kabonari so bongai se tumbanya gatani kwa rueto gacha kyo ngokorete ta ndete tega makario ngayere bono makario gakwete kale ngikia muriete makario rende myaka irenga mwamenyete nera akamanya waire osaringe kolicho inje naona nara igo twaringe no mongina era rengi kerichari gutumira besa goche kerichara rengi miaka kie no inyore sene miaka ya kare kingo inyora bono kirakiga kamobera bono ena tukaka mareri na ruarire bono chabana bachi bakamu matuka birugwa abana mbarenga gutigire taba kwarindire goche Mana ujimunya ko baraka mbane bonsimbaro aya ba kule muna ukweta katika abana roje batano bilantina okurukwa ku bilantina na kwete akatika abana batano andi ningo bilantina nyanduko igona yara bwikosirete aya namba sigete ngikiare ko bari bona abana babawo bana mbusai ma baba kaunda bagusira gutya uroje mai ga baba ayo na gotebyo manene bakasira igo bakagutige getigo rubana woga nanya nyore tabana aba batigarete no barega no mumenyete muciya gusa abandi bakari Nairobi abandi bakari Mombasa muntu takayuka Nairobi no bari sika bonse na kibogima bore karo mwaka gutigete na kikwari kunyara kurinda abana babawo abana nale bakore biasara biyo kwenga marwa kai amarwa kaingire no kuyeka no menyete kuyeka kai kwari utwara base tako bole echanga gose busa echanga ebusa nge busa nya lero nya ayara lero mambiende ne echanga goyeka mambiende goyeka echanga na gulire byansi ebusa rombwango na inekiri rombwango echanga ero ekoiregeka kwa beke sukari konya kujiere kwacha kubika memera muliri mware kuminyoki kunabagambi umete siku isi okuwa nechanga siku isi ante bakuminyoki kabisa ninko byoki butwalenge lakini motoro kwa basara lakini mukwana n'umugambi byomwe yake besa wagubutika igongo asomete abana bawo na kubaragiri gwetera sechanga ne busa ne biasara rende na ebiasara binene ebiasara na atigai kwanga uku kuyaye kinyongo to kiro na chirorochi na rochi nyonga tige tiategete imitungi tige kimiba bona iga iba chire igo ngwaga chire kanisa na mintige kanisa gose igo wakaingira maru andi komanya kwende kanisa kanisa nyagororo ngokane tarigo kana igo ni anchirete karatu mate igo no mukristo omotindi sana ole
Nyaburoro nyara maruare ngwa iro gabe gusenchi mapiri yarenge bakire tuate banyure tumanya tuadure tengo kale gatenga bia igaye no mukristo bweri tukoria jumapili ayo no mujumapili no mete chisara kabisa tutaraswa se buruire bwa ongerese ngankiki airerete ukabuturu kuguru kwao chisara sara kiumanyete no mete sara yo goitia sara karangire rango chisara twakimanyite sana ndero to na bana ntakali ntanya gujikanisa ngonya gorwara ajime chandere elimo era na makogo tirende karangire rango nyande mbono taite bono taite twaire sara yo gwanja sara yo gwanja nya sawa ne urai gangu kusasi mande kuliande no kulwensi kwa mayana na kwa kiri biyo ko bagwa ndongete kwa mbwene tinani kwa nkora to mugerezi to mbiyamana se ne mayayo ande mbiye gya kwa ndindire sekero kyarero igongonye tali borwire gangane kanisa okogenda kira Jumapili nko machana nge chumuliana ya nene kanisa butambi mama kwa mama no kwali kirenga ki bagoteba bagotunge sango gokina korogwe tatenga no nembona wakumitimba cha linde ana lende bakore kirende no batugusaba mwanchu murigere gotore no mongina Prisika gotokwenda ni miaka yae no nyoya etira suguma bwae taibule tuga gosenga nekere magusita bwate magora yonse abere niga ocho yogo nyagosaka musa muntu okuburu kuru biyago igoro bagoteba nga obare maigoro bole tukumanyege okulia nabo koibora buya na indarware nabo okoigora na ndo sieke digo nabere igo nabo gotereria boterere bagoteba mburi mumura muntu igo na kyo gendrete bono bakabono iga nabonde igo okororo buke kubeke Kenya gyanyari makone iga paka yenyu wetu no kono bapaka wana kumiwana ama goko ngakingo kwa na mako na ratete kwange mirimo ara atagete na ayo montora aragirire ayo koragira nga yuko bwatere kiranga chibune kyo bwatete igo kumeti umobera na boko ngite wakororo uku okona jukoro muna bwene ta mawote no mubiri onyangiro ro mubi wana ntebya ngo mugano bwo kugoroko ndi gwacha gitutwale shida mpaka kugacha kuna chuno inyore ngiki arenge onkonya kogenda elio gore biasara kale biasara ngiara kerwariti nabo kiarwarete lakini ngonya gukora ebike igone kiara giachakirete gikogoro giachakirete eke bona neke bona tubone gikorie kiari ntiko nyagitari gotangwiro kekere malaria ndire ngo gotangwa gechiko betesi ndani busa bona iro kekere na rwetora ndे na tikoira na tinje na tete koira na kia bamente mata ko ndwari kiari kiadusinyire bona ateba boy kiari kiadusinyire to abonjirigo nyagitari ki gwachiete atendera tendera na ari gochimono kero wata bagiasinyire alafu bana kuminga kagende ngo keira bona bana kero naika giacha konyara kigima nali bana nacha kogenda nali na jete ko irwa usenga yi usenagu nyagitari chinene bana ngati kubaru ese ndani na agetu kuchinkora naye tindo chino na kora mna usenga kingende okabetu sindani yo karaba nyagitari okabweno gachaka yo koro na churende nganajo ekaraba kubetete sindani banyorete gechari kyo nkwaraira netenga nando karwaro kamarwando wachikona cyo guseneri kigima bwana chete kigima jeti dinje dikoirana umuchanda noro liyo bate bate gechara kya bwate bona bante bati anya bante bati nganginyoli baba ungete uso ko bali jara usinga kyo kare kaba toko uke toko uke ndo gwachite konyoranga tubwati ko kurogonde nkuyo kwana chimu ekarwanyorete tubwati kurogo na kikwa na ki nkwego sete gose ne go sete nkabora na chibu kare abana tigambwe kabaigo ukora matuko make
nojembiya ngo chaka nojem kubwena gukali yeba natiga kubwena bona tiga kubwena ngwa sabete ngakara ngoro kwane ndore ngaikore ose ba tugute tali nyagitali ujikwa gukuru ujikwa ayukali bono naki kwa nyare to kutaro tabwati kugoro kwao konyono bwata magoransi abere juna kongo bono na sinyu ndende sinyu ngotara tinyimbe cyabana bana bangorerete abajokoro jiko endera jiko aya ne jiko ya one eri akare kwa gatare jiko endera sinyu to konyara bono ga yonsi ngasinyu okobana nado kona kugwancha ndete nande bono konya kunguta ne kororo ko bimbete go chaga kere go cha ya chaiga na bana re ko na naika ga na sumeli ga nkonya ko kara na maso es go to ko umaka oi aha mbongi pake mbongi abo mbongi paka ora ten na nyambana na bokerego igonko nyaro uri gutara bono ni chinyimbe che igonko boko Rwanda isiko to kunyara igono ore burira no ndio bako nyumukibangire isiko no to igo bago kuimukia turi kunyara gwetara aga burira ndasi boira na ukubale ko nyumukibandera abakari ko nyugo bange baokana agate barosire basi bono tiga bono nande nkuira na tule nande togenderere no mugano yogo nonya kwayetire na bakoro monto monene mongi no mogotunya sanchete nduchinga no genderete kuyetira subugima mwanchu murigeri gotore no mongina aiga Priska ase enka yae egotoka ase ward ya Kitutu Central ase bedroom yae no rocha kunyonta byo mugano ngana ki arenge na magura yonsi yabere na kiboroiro bwacha akakorwege chare getuoni gotira egacha goika kabutoru okugoro na enderende bunari monto monene negasie nkongu ekerata bwati okugoro emiake yae kwira natore tigatorenda somo tumoko ase geke kerbosyo to baisa gusuka enero Ndizi TV obwanzu bw'Gusii. Ndizi TV obwanzu bw'Gusii nigo bono yakone kirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bw'Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'Gusii. Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini.
ebundi engia nigiekorekana ritukulitanganie agwikase mirimo yao ne mashini iria gutumia gusobosera bwe mirimo yao nigo bokororekana magega yo gutumia ki mashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonya ki mashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogosonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, wood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hood and plane, nichinde chinyinge, batarire, aseduka yabo, iri asebara ya Kisii Kisumu Highway, imeyomo chukisi, asamagacho Gusii Plaza, ground floor, room number 6, naboigo, mbabuate duka yende, angenebingia Family Bank, imeyomo chukisi, bakeresimi ase namba, enoti isanu na ibere noti, isanu na isato, ibere marakane, gose, enoti isanu na kianda isanu nemo, inye isanu na isanu na isato, isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Ndizi TV, obwansu bw'omu Gusii. Mbia manaendo mwanchi murigiriria abwigitaseni kia Ndizi TV ogenderete kubwatio murobirio na yeteire okoretwa mananje Sara Nyarangi Ontita ekero turi no mungina bonareri Priska miaka yarachire abakabwate miaka 53 guchia igoro na mabori ontebinga takwinyora magoro miaka ya tokwinyora lakini nabata chiteme yake 53 na gintu igonya sai na mwanchite no nyoya iteiroroche abutoire mbako kugoro makoro ngwanta ingane kugoro gukonde na koro kwege chari ikyo nkigia kuriete na koro ko sara ayataikende ndengeri gokoria na kiro kimbosa ege ko mwama yange yujinenda ngiye mwama ti ali sikia bimbelete obi ko daliyo ko sikia bimbelete muna ege butoleire muna igongo iranya gitali kabutoro iga kia butokete kiyoka kanya gara yoka baba isa ko butora no ko bona maokoro na kioroje no igongo meti usina ndinga kigeka ya lakini nko bwenore nganya sanko waitu nyasaye na arongo okonyari kabisa bono nkwaye bagonte byumugano onyandege ngikiariete mamurogo umate abakurora gusage mena tageta kamena gosori agagutigira abana gwateba abana na abari ese mukungu mata ngoko balenda bono mukungu naroka gose konya nayo ko balenda bono chinguru chako ariroka okawo mukungu oyo yo mukungu ngo balenda ali naye ngo bagonya kuwalengeriri kwali chingo ngonya na tuwalenge paka kaunda na ansi Watu wale wakonyana. Bono gwikirega maukoro na kiendagira ero ngunyaro uri kuri na ndi ndagira nero kuri isaine. No kuria na enyana ndagira no kunyara kuria. Bono egento giansinyete na ona ese yega na ngende tenya gitari ngakani bwa kwende kinsaga. Nsaga tindi kuri konya jandura mo. Manjire manyanya chi na lino ro chirende evina vi na kani ngento kuli ne risosa nderema na motere nemboga nemboga uchiago ne risosa liende kuchiago ne likunini yenyabamba ndi nyabamba eririe chingenderi amabera arorende amabera nabongulia amarorana nabona karire amarorana lo kama yina na taibu na ndinga garanywa mboro bukonyagara butatagiti butagita amabera maji ono nekera kubura ego tubwatinyo amabera yaya nekera mbwate besa na lingura gora limanundu yoko ngoko ebesa bono maoko ndetera
Oyo kora ndetera ndo ndetera agakombe na punta ko ebese karo goteba ng'ekero obwate gochiora kwa mbari konka jali sitari koranga Charles mumurogo nkiago kora aro Montereva ya nkiago kora abanya okora ibintu gujabu ebiasara bya bantu bagokora nero kora ko iga kwara gacha kwagura ibere gore bibedi bana muna era tabwati manga nayi bana ndigo sasa yuna iweka gosesi kabisa mpaka wasinyugo kwana rinacha kwanya kwenda nyagitari agitari na rura okare baba na watenga nere ntanga ni goita nyagitari amaliogo naro kuna konyu aliogo eliagore tu eliagore tu ngotai gali bata macha nari nkun elina ugo kana elire liroro na liroro lire na linyure liasire kwa era bono inyubono iga nandi moro ninje nyubutuko butuko ali ankora mubere ngo chando gose okorara korongo nyaro uri korara butuko bya abankora lakini mubere okongita mubere no mubere wezi aro subwete no okumubana no bonkolia machera kanyara no aro koraria Waelire. Isagi chichi ali. Isagi chibana chira chitinyi monta ko nyabo manyenya na china anjete mono. To nkolia. Nagara mane ko bora mchingini mina chibolete kyamu. Abo bandu barabuna bogotoka. Ngini chingini. Chiago machana. Chiane chiri nkolia lisosa. Mabwati gatiche sika mukobeka endama. Mngiara usiumba na ngiri bana butubuko bikumbura. Mancho muligererie gotogenda takabana mangina Priska bona arerio yaeteire to yaetere tibori abana gukwa umugaka kugotiga ebweka ayebweka gwarwarire kuguru kwa butoirwe egekuba ogosesiwa endagira teiyo emechando yoka ngwante binga chichu chibinte bibyo gotarira bono mbirigo ko nyasenginje no ba kubuguri bakuira isiko chichume chibona chibona ni mbuguri minta to chinyara mbusa inango kunya nanga evento getaye kebwate bakorote nge angana gigera ogusukumira kabisa gwata chance kwagenda nuko bona gakigende kinga ikiaruete kegucha nakigyanja ndiri ngana bako genda no nyaisiku egento ngero bakora abantu tokoroke kirugo getikerikie gutaraiga abantu orakigorera gosonya ro muntu origereire muroberio yororire nga nuganirio naye gwasoka isika ebwika ekero kiri no kigani nabongo kigania nikigani tinombona ninganyi tiekero gekige mbere naenda isiku naenda na ngujyanda wheelchair iria kugenda iga ero nabo kunyara ogoikaransiwa yakurundi gochimata na rocho mukungu ndo nakiari gotarira ekerugekyo nkiora tebia baba kurinda prisco muga Charles nero gukurinda mete tarira isio monta akuna kurinda mungina bono gotire ni miake monta akorosa nanda akone abandi bono muno gutwa mate guchiabwe endo monta oika akone nkiora motebi bunagende tugukurinda iga na bari bonsi bagukurinda tamanye tibie kangi nkiora nyasaye naro nero rabakane ngati nyasaye naro manyete ga ninche nonyende iga uyere na barenge iga mbona ajete ko baigo bururi bwajete ko muri bono iga mbona nainche na bosoko mboka iga nande na banko baiga goeta ni no nere na banko bamunere iga nagure nkore kya oburwire kumanya uri muna bogo burwire turi kumanya ego bogo chamo basukana turi kumanya urukire te ko nore mitande manchu muligereri mongina bonareri
agusaba kwayo konene bunatebire nendagire tari gutuka buya neranya kuria rende anyore chinguru nonye karwarete egento kende ekiruga goteba guse wheelchair eriera nyare komo kwikaransa nyare kumwira nyoye nisiko nera asoke buna bangina bandi okuna kundo cyo gusaba kwaye mono ekirugo wheelchair amoni ndagira konyora nonye na matunda ya maokoro gosebono bindu byansi na bibolete igonyora umuntu akugurira matunda akugurira ibintu biri utakeire ndagira naboko igubya naboko ragira ko igubya sana bia mono sana bono wante ino mukristo sana ore ntugukorera rende esara ya masoge maria ngikiabai ndoche ngore very sharp nonye kobutoiro kugoro nonye kobwate sese nigoro monginore very sharp nyasa gwanchi tikima karangirira boni sara torairira omurigereria olio kurigeriti kurwe TV ali nabali bakurigeti kurwali masoge maria masoge maria masoge maria waichwire nemo munguru na kwanyorire gisio kwa bakungu na so mwana wenda yawo nari negesio mario mutagatifu ngina nyasaye ya sali baba no sekera kiabo tamina dato itole guru elieta lya lisiko wonda wabo kanensa yamna iguru bono ndabira yaito yabo no torusie bibi yaito so batemwa na tawari aso wensi amina banene wale sitata nesumana sumaye mutatibu una bwarenge kare bole bono myaka yonsi amina maogoro obwatete byonsi pi ngwa batise tu myaka eri na batise tu kare okay bono ngwaka ngambuya mono sana aso kwana negitaseni kya Ndizi TV no bwate namba ya simi no bwate simi gose nchali sio bwate na bwate simi bana bagatukuta nchali sio bwate asempriska bilisika na bwate omuntu arawakira nkugamba muri nera buyiga kabisa onko igore buya mate wakire bilisika ye na bongo nkugamba buya naboko yu kabisa omuntu okwanira kurwesimu igombia togoteba ngambia mono sana ando chenga tuikira mweli bumurobeli bweli tukolia rero mbia mona soko gosoli na inche mbia mona soko gosoli na murigereria bwegetaseni kya Ndizi TV baigure ke egusaba kwawo wataba ne wheelchair ne ndagira asenge ncho kwaye etire ocha kuna chuku burota bwati bono igani gasi ankong ndo tarenge bo otaibore tubo kwerenge nyaroka maritati master nyasaye narororo andi nyasaye nagwanje tumongina priska nyasaye naro omolindi byonsi naro mubi obyonsi mbiya mono bono mwanchu murigereria oyu no murobelio na yaetere chinsa chinde na butogusanga na muntu nde bwensi buna bono twasangire no mongina nyambuche timaitho sabange baino mwike emyake ya ikire yaye kolende naende nigabwata chinguru nonye ne chisala ndoche kwarorire buna kwira buya tigatokorega naende imeyo morobelio na yaetere kolende nkwaigwa ogusaba kumongina priska bonareri nigo narenge ase ward ya Kitutu Central egotoka se bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii nje nigo nkoro kwa Sara Nyarangi ontita na botambi nigo bagoteba koramaya ogende